Kumna nang lou nimei khou guay kiu karam mak kiu guang tang bam sini tu kumna sa ni, piu nimei tuang puan piu puan ra azu khou guay kiu piu tawna bam sini, yet not satisfied. Pian mang tiam, pian mang tiam, human want is unlimited twmei ta ni. Maansei ra kahawmei twmei hei khatna sini, nthak zat ti makmei tu hei mathang nai ta ni tei, hei nai lou taw e tu hei mathang hei nai da khang. Nai da khang tu na tamna guang tang hei mathang ka nai da khang. Twmei ta karam ma sw ta kan tuang. Kumna thuk diang a sai daw hei. Twna nunc pang Korean movie kambamei pang na gay the cha daw kan hei ni. Korean movie khou peyna kamba ra pi zaeng khou Koreanmei tuang actor, actress nunc pang ra piu bammei tuang puan piu puan rai the ta lai luai khang sw the ni se, karam thau the na. Tamenglong kamei ganv khat pui hei, Koreamei mei tuang movie kambamei pui hei, zauc suina zauc lou pui za the ni se. Actress pang ra piu bammei tuang puan piu puan rai the ta zauc sui la ram, ai ni ta da zauc nimei the, twna kamei thau piulou pui za the na. Kakai thu lungcsi kham guak nruaimei tuang condition khou lung bammei tuang kakai tu tho. Kiu thu katuang puan piu puan rai ta thu Koreamei actress pui tuang thiak ta piu lana kamei hei. Nang ai sina kapammei nunc pang bazar khou ruan ta bam de tu. Kapaeng mara zaucloumei thu, as, mipui kai hei lung lung gay si ta khou ni kadei katuang puan piu puan rai thu standard nai si e ta zauc bam ra khou ta ni. Kakai na pu ra pa guang ra, sailu, sailu, api, api, ama kina ta gagi thu tu e. Si hak ding da hei ni ra thu ni. Chabuan nunc guay tuang lungning the mi hei de. Aniu puipu tuang ram ryanra ta thay la khou kage nai tuang. Plus, akai tuang condition hei tabui kumhmei tuang condition bo. Twmei thay la khang kage nai tuang. Kandihmei tuang standard khou tei karam lungc tang khang karam kan ni tu suai the. Suai the. Heipu tuang standard a lungc tang khang karam kan ni tu Ravguangc rui nang ta sarinmei tuang lun khou damclou tuang e twmei kaguay ta mathang, mathang, mathang amu kei kan ni the. Amu lana nang rana nang Ravguangc hu ta kasuak khang swna karam taw kan ni the. Chikselou tho ta kum sa ni tuang the. Kumna sai daw tuang chabuan nunc pang, nganv nunc pang na tabui sw bo. Tau tau tuang standard ta lai tang khang rui tw lana. Tattoo tei kathiak kathiak ta hiak ta bam gay ding ta cho. Ni. Nganv nunc pang. Tu o. Yes. Tattoo hei kazak kazak hiak ta bam gay ding ta cho. Messi rui na tu hei, kaba hei lok kakai tu Jisu cross phungc bam maeng ta kialou bam ning cho. Ramh tei kandih pui nam ru khou celebrities nunc pang rui na sw bammei tuang kathi kathi ta howlouna how gay hak ding e ta sw bam kuanmei tuang. Atuang observation lungc khou hei zauc bammei lungc khou. Tattoo hiak kamei nunc pang tui. Lam hiatmei khou. Kathak kau kan tuang thu de. Kapui kapu rui ni se ngam kung hak kan tuang the. Tattoo hiakmei nunc pang ta. Kading khou ta gaymei khe sw ra, kapui kapu lun how tu niamh kuaymei lun sw ra, kapaengc pat ta ra, kamei ningmei taanv da lum. Twmei zay kai kan tuang the. Hei kaguay khou ta kumna chikselou tho ta kum sa ni tuang the. Kumna aniu lungc bammei tuang panty khou hei, never ever compare yourself with others. Maansei ganv khat ta le nang tuang panty sa kida riu. Kida khang khat ta sini mak ge. Nzianmei nunc kaguay. Nang tuang panty tei meic rammei tuang panty le kida ni e tw tuang nai tu tho. Jisu Khrista ta kida o tw kumna sa e. Celebrities nunc pang kaniw tuang panty khou success sw bam gaymei nunc pang ta sa zaucna kida ta kaniw tu tho. Hamh mak ge thei officer nunc na nunc pang lungc gay bammei nunc pang ta kida ta kaniw tu tho. Ramh mak ge thei thowkumhmei talented swmei nunc pang tuang panty ta zauc lana nang tuang panty ta kida ta kaniw tu tho. Tabui nung si nang tuang panty khang chuzaenghmei nai tu ram mak khe. Mathang, mathang, mathang nang rana aniu tuang lungning nthiam khet, nthiam khet, nthiam khet khe kai taw pan the. Kumna sai daw tuang mass media tuang power e, sarinmei tuang power sw ni se. Tabui sw bo tiki Facebook khou, WhatsApp tuang status khou, maansei tuang lamei tina define chin swna bammei tuang. Mi kiu tabui bo, Facebook khou hei, kamei taanv bammei tuang taanv azuh kaguay tei, ramh mak ge tei katuang puan piu puan rai kazak kazak gaymei tuang lun tei, gaymei ni ntumei ni kazak update swlou bammei tei. Tabui sw bo. Update swna photo kazak thau kulou bam gaymei kaguay khou tei, nganv nunc pang rui comment swlou puni tho. Twna nunc pang recommend lou pu di tho, how gay ding the, kum ding e ta salou pu di tho twna, heipu tuang expectation lungc khou, mi tuang Facebook update sw tuang. Kaniw WhatsApp khou tei mi tuang status khou tei alam bammei maengc kazak za BTS nunc pang alam bammei tuang thak thak kummei ni. Heikummei kaguay ta update swlou bam kuaymei tuang. Kummei ganv khou tei how gay ding the, nang tuang puan piu ta ram how gay twna salou pu di tho. Nang tuang lam alam ta how gay ding e ta salou pu di tho. Ramh khou tei nang tuang lu swan ta how gay ding e ta salou pu di tho twna, mi tuang WhatsApp kahyloumei tu rana, Facebook kahyloumei tu, comment swloumei tu rana, nang tuang lam khou define swlou kan diu twna expect sw tuang. Kummei ganv khou tabui sw tha, gaanvsaekc hei thu, katuang definition tei kamei ningmei guang tak mak pi ganv khou tei mpeyna kha lungning khou ta kai rey reyna bammei mpeyna nai tuang the. Ravguangc rui nang ta damcchuina damclou tuang e twmei tuang purpose tei amuh thau tuang si. Comment gaymei tiilou ti mak khe tu tha ni. Maansei rui comment tiilou mak bam kan diu, nang tuang lam khou tei, nang lun tuang lam khou tei, nang tuang puan piu puan rai tuang lam khou tei, tabui tabui tuang lam khou guayna khou tei maansei rui comment tiilou mak bam kan diu. It's okay. Still you're beautiful. Still you're handsome. Ai twna gay de twna kakhan tho. Ai nganv gaymei de twna kakhan tho. Twna ai kumna salou ni tuang the, nzianmei nunc khou guay. Kumpui lungc khou hei aniu mei guayna hei, ntau tau tuang kandih tuang standard khou ku tang khang karam kan e tw tuang nai tu. That's where a failure begins. Mi bam khou na the. Maansei tuang panty khou nthuihmei guang tang lang a, suaimei guang nimei tuang bangbi khou nimei ta mi khou the, ai kum salou ni e, nzianmei nunc khou guay. Kumlana seidau kan hei, magazine khou, movie khou, ramei ta cosmetic rui advertise lou bammei. Seidau kan hei, heikummei tuang powder tei nina the, lipstick kumna sw nina the, nganv nunc pang kum sw nina twmei tuang kazat, kazat zat tiilou bammei tu rui na. Aniu tuang chwn hei zay mbiak rui khou, ta kumna sa ni e, nzianmei nunc khou guay, chabuan nunc khou guay khou. Be who you are. Twmei tu ai kumna kaluai twna ai kumna salou ni tuang. Heipu tuang magazine khou tabui tabui khou rui na swloumei tu rui na. Aniu tuang chwn hei, Ravguangc rui atuang ati hei kalun luina damcchuina charynmei tuang lun khou damclou tuang ding e twmei tei sw amaan mak khang tei. Kaganv kathuina khou. Mi tuang Bible bam sei paulou kamei kaguay hei tiningtowlou tan talou o, ta ai kum salou ni tuang e. Kumpui lungc khou Jeremiah rui na verse 29, chapter 29 verse 11 kahyloumei tei Jeremiah rui samei tei la salou bo. Ai rui nang ta damcloumei hei kalam layna damclou tuang de, nang ta chu kamut kamei khang damclou tuang ramei. Tiki lung gay singkhiu tiilou khang, hu duan khang, gayranv khang nang ta damclou tuang de, twna Jeremiah khou than thik tang hylou e ni se. Kumna tu thu, nang hei mpeyna kaman kung kamei maansei. Kabah naina Ravguangc rui nang ta damclou tuang e, twmei ta ai kum salou ni tuang e. Kumna sei hei, nang ti hei kaza kaza khanna ni nai bamlou de. Nang tuang weakness khou tei kaza kaza khanna bamlou de. Kumpui ganv khou tei, maansei swmei tuang lungning khou tei, pingmei tuang lungning, ai kiu si hak twna hei ni. Twmei tuang lungning kaza za kakhan pana bammei tei, heikum swlou khou rio, ai kum sa ni tuang e. Kumna gaanvsaekc tu khan ni san khatlou ti pi zaeng khou rui na, meic zak lang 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 kapaeng sa padat khang thay mak nga du bammei ni mpeyna kumna nai e. Ai student chaplain swna counselling swna ta guay pi ganv khou, UBS khou meic ganv khat pu tu ai counselling sw ta e. Mipu ke tabui kummei pu bo tiki, kabiak nga nuai thun thun tuang e, kapumc guay ni nuai ngam the kamei hei ni. Nuai thun thun mipu hei, mipu tei counselling sw taw tuang. Mipu ta counselling sw kai lana ramhbaihmei tuang lam guay khatni ra ra kumna ra kai the. Nkham ka kakhou ai question than the. Nang rana nang swzihmei tuang ganv nai bu cho? Ai kha question than the. Kum tiki, ta tuang. Tabui swna tiki, apammei nunc pang rana ata guaklu twna kau rama. Guaklu twna kau rama tui. Zauh gi chuiloumei guaklu pang tu chuilouna zip nuai thun thun bam za ta ni. Kumna khou tu kamei karana swzihmei ta the ni si. Kamei hei kumna sa ni, meic ranmei tuang kang ni kang mak, nuai ni nuai mak, medium nai ning la, kummei tuang figure katangmei bam ni bam tuang de na. Tiki thu kamei kapumc khou na sana makmei tuang kapumc khou hei, kum kani thu damcloumei tuang lun khou ta param timei tu karana kamei swzih bam khuaymei tuang. Tabui sw bo tiki, Ravguangc rui ata charynmei tuang lun khou damclou tuang ding e twmei kamei thay mak khe ni si. Nganv khatpu hei, EU camp khou hei, Tukumna sa ni, maansei tuang mikzau khou swna thu zauclou ramei kan khou hei, kapaeng pat khang mei za gayna bam pu khang zian thu zauclou e. Kummei kimipu hei kumbo kamik ta kumna maansei tuang normal khou kumna rak di khat thu rak, khat pia thu rak tuang. Tiki khat pia thu kum rak kabung ra tuang sini. Khat hei kaphay hei rak khat thu normal khou rak de ki, akhat pia ra rak kabung ra tuang. Khat pia ra kaphay sw kumna kabung wan tang kadung ku ra tuang ni. Mipu ta kiu zauclouna ru, lulou khang tuang nai tuang. Tiki mipu hei alap lana, praise and worship tuang lu ta Ravguangc thuanmei tuang lu tei, chabuan nunc pang ta zay lana kum alap bam khwanmei tuang. Mipu hei karana, kapammei nunc, karuhmei nunc pang ni kata khatna bei tuang swmei ganv khou kamei, as, charuang ku bang se meic za kida twna du bam khang gay e cho ki. Heipu hei nang ngai hak bammei cho tabui kum lan cho, ai kumna zauc guat e. Zauc guat tiki, he has Jesus in his heart. Katuang panty khou Jisu Khrista guang lungc bam khwan e na se, mipu khou hei. Jisu Khrista guang lungclou rap timei thu kakhou naimei tuang weakness swanmei, kapaeng pat khang meic zak bammei tuang lulung kaguay ta ti amu parilouna Ravguangc na ta damc chuyna damclou ding the. Ata atuang panty pa tuang lulung ta kalou ding the, ta gulou ding, Ravguangc na thuanc ku bam khang nai e twna, kamei hei sarinmei tuang lulung khou Ravguangc na thuanc ku bam khwan e na se. Nang ai kum khang kage nai e ta tuang e. Heikum ti makpui zaeng khou rui sei hei, nang ai aniu rana sw zei bammei kiu kum twna the. Nang ta khatlou pi ganv khou, ata khatlou pi ganv khou hei, aniu mei guayna aniu rana sw zi bammei ta kum twna the. Kaganv khat khou ai kiu ni sa kamei ta kumna gaanv dui e twmei tuang piat thangc rana, ata kaza kaza khan guang pi ganv khou ai ni arana ai sw zi bam kuaymei tuang. But now I love to be myself. Ntaw swna thu I love to be myself. Gaanv dui bam sini dui zu zu e, Ravguangc na thuanc ku e ai. Maansei ta khan nimei guayna khan mak kandiu, akhang khat sini border sw daimei tuang twmei mak khe. Kalam hu tabui bo tiki, Jisu azaeng khou rui ai phaan kathailoumei pu ta ai thay tini se. Kumpui ganv khou ai lungc bammei kaguay hei Ravguangc khang lungclou ni. Ai ta bammei kaguay hei Ravguangc khang talou ni. Ai talou kamei tuang taanv kaguayna hei, it will last forever. Ai talou kamei tuang kaguayna tingsuang puni. Neih khat khou thu ai Ravguangc zanc khou taloumei kaguayna khang sui nang mbaanv kandih ram khou ai nang tan diu guangmei tuang purpose ta taanc chuyna talou ding the twna, neih khat khou thu swan di puni ni twmei thay pi ganv khou neihlayna, ata khan mak gaymei kaguay ta tu akhang darkar khan sinimei khe, border sw timei tuang mak hei guay ta kham dam mak khe. Lungcsi bam puni lungcsi zu zu e. Gaanv dui bam puni dui zu zu e. Ravguangc thuanc kuna bammei tuang e. Zemei nunc kaguay, sei hei guang mak gaymei chabuan nunc kaguay, aniu pang khou nangniw question swlou nimei hei, nang rana nang sw zi bam tuang cho? Nang tuang panty lam khou ta zauc guat lana, ai tu kum ram ma, tuang figure kum ram ma, gaanv saeng ram ma, gaanv dui ram ma, ram khou ta anei phun ta rau pat ram ma, ai kum, ai ningmei guang tang pat ram ma twna question ta pading bam tuang cho, zemei nunc kaguay? Come to Jesus and know your purpose. Jisu Khrista khou guang lana nang ta damcloumei tuang purpose nang thay la tho, tei kum salou ni e. Aram khou kiu tanmeipu, ganv khatpu ni kumna nai e. Mipu kiu tabui sw bo, kiu tan rameipu khou rana, kiulou tu kum nui ni rap tuang ni. Kumna meipu ganv khatpu ta kiu kiuloumei tuang. Mipu hei sarup ram zang kiu mantu biri tui, zang gaylang rap khou thu tabui sw bo, kanei guay sini, aniu normal nei kum ge kanei hei de, kahu, kanei pa nga. Sa ra phian ta rau rau manai kum, kau patmei nai kum, gut patmei nai ni. Ram nei tham ke karian re re mak thau gay hak mak tuang se. Khuay tei katuang machu hei miw thu da. Sarup zang gay addict swna zang gay lang khou tu hei kasi kabang karuh hei miw thit thit thu da. Ra khou ta zauc ramei kan kamipu kiu thaymeipu kakiuloumei kiu. Tui la salou bo de ki kazanc kiuna. Heimei yang pa. Nang mung gaanv si hak gi cho, sa tuang ni. Zauc sui tiki gari na kamei cho, salou. Miw, miw ta ning da kahu, kanei kiu phan ta rau rau pat ta ning da ni. Gari workshop guay pi ganv khou ram khat la palou tan ram nei pang phian ta re bam kum si. Zauc tu zauclou chang ta ning ni na kakhanloumei tuang kum na e. Khan di khan chui hak tuang ni. Raloumei ganv khou ramhmei nunc howloumei kaguay nui makmei twmei khat sini mak e. Khan cha hak ding e na kiu bam tuang mipu ta kiu. Kumna kiu thaymei nunc bang rui na aniu maansei tuang ramsuan khou hei zauc lana kiu thau pi ganv khou hei, aniu rana aniu swzi rap tu pi zaeng khou rui na tabui sw bo. Nang tuang, aniu tuang kandih tuang standard khou hei mi tuang, aniu rup riammei nunc kaguay peer pressure, pammei nunc kaguay rui na nduang kariu lana, nang aniu group nunc ding kazauh tan tan bam ni e tu thu, aniu tuang standard tang ni ne, tu kumhmei tuang lulung khou hei, nang ta ati hei demand sw thau pi ganv khou hei, lungning kazat kazat pana sw thau tua. Meic ganv khat pu hei tabui sw bo, tabui tuang lulung khou pat kan bo tiki, kaniw tuang gang akhat nai khwan e twna sa e. Mi tuang gang naimei nunc pang khou kiu, kaniw pang khou rui na discuss swna sa the tu e. Hamei yang pu, kazanc ta kiuna, nang, if you want to be a gang leader in our gang, ni, go and kill your mother and bring your mother's heart. Nang kiu rui na, aniu tuang gang leader kapy liangmei sw ni e ta tuang nai ta tho, ta tho. Ta lana nang pui ta swluai tho, nang pui ta swluai lana nang pui lungthu phungc guang o na sa tuang. E, gay the twna ta lana kapui ta kiu swluai lana, kapui lungthu ki phungc guang e ta. Peer pressure, rup rian nunc guay tuang pressure, kum sw ni ne, kum sw ni twmei tuang pumtan naimei kiu mi hei the. Simei khou ni, kanganv tangmei tuang pumtan nai tuang the. Mei na rup rian nunc kaguay ra gaymei tuang kasiamh khang ni pumtan peyna kum nai tuang the, ta kum sa ni e. Hei zaeng khou rui na, tau tau tuang standard kandih tuang standard khou guang tang na karam kani tu tuang nai tu tho. Ravguangc na tu kahaw mak ti kandih tuang standard tuang samei kiu tau nthiammeipu Seitaan na sw bammei tuang thiari tuang standard ai sa tuang the nzianmei nunc kaguay. Mi khou guang tang khang karam kani tu tuang nai tu tho, nang ai suaimei tuang bang pi the. Kumna aniu Ravguangc na thay mak pi ganv khou hei, atuang future ra tu kum puni sw ni twna lungning khou tei peyna kabak bammei nai bam ngai tuang the. Akai tu lungcsi ra ma, ai ningmei guang tang mak khe. Akai tampui tampu mei gay ti pi zaeng khou ai ningmei guang tang mak khe. Ai tabui tuang college khou kulou nina, atuang panty khou tabui sw nina, akai lungcsi timei tu atuang future tu kum puni sw ni twna kakhan guay pi ganv khou tei lungning tan rum khit, rum khit, rum khit, rum khit, rum khit guay tuang. Tiki thu sei hei, Ravguangc rui na nang ta ati hei damcloumei katuang purpose nai e twmei ta khat ta sini amu mak gay ti tha. Sei hei Ravguangc rui damcloumei tuang purpose ta gayna guang tang puni de, twmei tei kumna salou nimei tuang the, nzianmei nunc kaguay. Kumna thowkumhmei thu kalana sa dat kaluaina, katuang figure, mak ki tei katuang looks ta conscious sw langmei nunc pang hei, karana kapumc tei how gay nuh khang the twna dieting sw bam khou rui na, kumna sa ni anemia ni, zayraumei leina nda dian dianna tuang leina ngau bammei rui sa. Kumna ta lana, nap hei figure ta how gay khang ra the ta nap tit tina tu ning hei da, kum timei thu kang kiak kiang kai bammei kalang khat. Mi kiu hei tana bam kaimei tuang the. Hei zaeng kaguay hei ta thu kandih tuang standard di the twmei tei, kaganv kathuic ni khou ningtowlou o twmei kum salou ni tuang the. Hei zaeng khou rui na, sei question swlou nimei hei, who are you or who am I? Nang thow cho, ai kiu thow cho twmei kiu, nang ai aniu meic guayna hei question sw khang kage nai e. Hei pu tuang question ni cho mak kha, who are you, who am I? Twna question thanmei tuang question ni cho mak kha tu daulou tu, who are you ta ai kummei, who am I, ai kummei ni twna sa pat khang chiuna puni kiu thu kakhan chui guat pi ganv khou hei, aniu, who are you, who am I? Twmei tuang question ni kakhan thuk guat pi ganv khou hei, nzianmei nunc kaguay, ramh kaguayna peyna kazat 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 kum kakhan pat tuang the. Kum pi lungc khou hei, twmei kum bo, chabuan nunc pang hei illusion. Nai makmei tei hei, nai makmei tei hei naimei kumna howmei. Hei kum kummei tuang kazat kazat aniu sw kabammei tuang the. Kum pi lungc khou hei, chabuan nunc pang thu kummei, galau chabuan nunc pang rui na tabui sw kaniw tuang panty khou Ronaldo kummei si, Cristiano Ronaldo kummei sw nina sw ta da ni, Lionel Messi kummei sw nina sw kaniw lungning tu tu karam the da. Kumlou tu lana singers alau nunc pang rui tabui sw bo, thowkumhmei rui na Rihanna kummei sw ni tuang, ramh gay tei Justin Bieber kummei, ramh gay tei Miley Cyrus kummei ni.